Piancilna a lian 7. Tuicin. Tua ciangin Topa in Noah kiangah, nang le na innkuanpih mi khempeuh tembaw sungah pai un. Bang hang hiam cih leh hih khang mite sung panin nang bek a thuman na hihna ka hong thei hi. Ganhing a siangtho nupa kop sagih, ganhing a siangtho lo nupa kop khat, huihlak vasate zong nupa kop sagih, leitungah amau nam a manthat loh nadingin la in. Bang hang hiam cih leh ni sagih sungin sun 40 le zan 40 sung leitungah guah ka zusak ding hi. Ka bawlsa nuntakna a nei peuhmah leitung panin ka phiatkhia ding hi, a ci hi. Noah in zong Topa thupiak khempeuh a hih hi. Leitungah tuicin a tun lai-in Noah kum 600 pha hi. Tuicin a pelh dingin Noah, a tapate, a zi le a tapate zite tembaw sungah pai uh hi. Ganhing siangthote, a siang lo ganhingte, vasate, leitung a a bokvak peuhmah a nupa kopin Pasian in Noah a thupiaksa bangin tembaw sungah Noah tawh pai uh hi. A ni sagih ni-in leitungah tuicin tung hi. Noah nuntak kum 600 kum a kha nihna, tua kha ni 17 ni-in vana a om a thuk mahmah tuithukte puakkhamin vantung tawlette kihong hi. Sun 40 le zan 40 sung leitungah guahzu hi. Tua ni tektekin Noah le a tapate Shem, Ham, Jafet le Noah zi le a tapate zi thumte amau tawh tembaw sungah a tum uh hi. Amaute le gamsa peuhmah amau nam ciat, innsa khempeuh amau nam ciat, leitungah a bokvak peuhmah amau nam ciat le vasa peuhmah amau nam ciat, vasa namkim amau nam ciatin a tum uh hi. Nuntak husanna a nei khempeuh a nupa kop ciatin Noah tawh tembaw sungah a pai uh hi. Pasian in Noah tungah a thupiakna bangin nuntakna a nei khempeuh tembaw sungah a lut khit ciangin Topa in Noah kong a khak nelh hi. Leitungah tuicin ni 40 sung om den hi. Tui tam semsem a, tembaw lamto in leitung tungah khangin sangto lai hi. Tui khangto in leitungah tam mahmah hi. Tui tungah tembaw lam hi. Leitungah tui khangkhang ahih manin mual lian a sangte khempeuh tumcip hi. Mual liante tungah tui omto lai a, tuate tungah pi 22 thukin tumcip hi. Leitungah a nungta khempeuh, vasate, innsate, gamsate a honhonin, leitungah a hon om ganhingte khempeuh le mi khempeuh a si uh hi. Leitungah a om nuntakna hu a nei peuhmah a si uh hi. Mihing ganhing a bokvakte le huihlak vasate, leitunga om nuntakna a nei peuhmah amah in phiatkhia hi. Leitung panin amaute kiphiatkhia hi. Noah le amah tawh tembaw sunga a om teng bek a suakta uh hi. Ni 100 le ni 50 sung leitungah tui om hi.